RMC. Kan sudad nin Erika. Good morning po. Welcome po sa satuyang programa. Kay panan niya to sa lado technical pading Tony Aguilar and siring man dumanda sa ibong si Manoy Charlie Buenaobra. Ako po ang sendong amigo sa radyo si Mar Baroga. Nagpapabot nin maray na pagka-morning. Ini po ang sendo kong amigo sa radyo. Welcome po sa satuyang programa. Salud Asinman Kabuhayan. Anda po kitang ngunyanin Webes. Kumusta po ang mga negosyante sa loob kan merkado publiko kan sa tuya pong syudad? Na maski mauran, grabe ang sendang sakripisyo. Makakuha lang ng ganansya. Alagad, maski po nga ni siring kayan, uy mag-ingat po kita, bad magkahilang kita. Pinapabayaan tanaan na sa tuyang salud. Iyo po yan ang number one, dahil po pag pabayaan ang sa tuyang salud. Tama yung mampunin ibang makakabulong kayang kundi kita. Kita man sana pong mga makakamati ang pwedeng makabulong kayan. Anaga di ko kita nin mga pagbubulong na kung kaya sa naman pong bulungon sa sadiri niya itong espresso bulong kitanin sa diri. Arong pagakan makulog ang lawas ta, makulog ang sa tuyang kuyan, payog, may kalintura kita, kaya man na bulungon sa sadiring paagi. Halimbawa, makulog ang sa tuyang kasukasuan. Ano ang nabulong sa kasukasuan? Ako nga ni kan sa rongan daw, makulugon daw niya ako ang sa kuyang hawa. Nagpasiling ako dyan sa my mall. Asin duman ako nagkatambay sa may Daogan Mall. May tukawan duman na sige man massage, ano? Masahe kan sa imong hawak. Nako, 6 minutos sana. Tan 3 minutos, igwa ka nang mabayadan kaya na 10 pesos. Di may banti man ako, duman ako nagpamassage. Hasta sa makaturugan na sendong lingkod.
Maginhawa niya ako sa hawa. Nagdurar din duwang oras na napaturog kita. Malipaga ang pagmati. Kaya tuwang ka na sa tuyang lawas ang pagmamasahe. Kaya kung nasarong kita, ikuha kita nin ati na kaya naman na maglamasa, magpabalasa kan sa tuyang aki. Good morning pala kay Madam Salvi Tabarangao. Kan sudad po din Iriga. Saruyan sa mga katabang niya to, hindi sa tuyang programa. Si Madam Salvi Tabarangao. Na pirming nag-aantabay. Habang yaon siya sa iyang tsindahan, nakatutok sa DCKI. Bako, maski kulang, makontento ka. Ito po nga ning iba, mayo, nagpapasalamat pa man giraray. Ang ibang tao kaya, mayo nin kontentuan. Ang gusto, pirming maray. Maray ang pagbuhay, maray ang panira. Alam po din do kung ano ang benepisyo kan pag-inom nin maligamgam sa lambang pagmatanyato nin aga. Uya po ang mga benepisyo na madadara kapag kita nag-iinom kan maligamgam na tubig sa pagkaga. Enot, mapupugulan sa maagang paggurang. Kung sige inom kan na tubig na maligamgam, nagiging bagol-bulan ang nasa imong paggurang. Ang presensya kan mga toksin sa lawas ang posibleng magpa-rikas sa imong paggurang. Mantang yun ang magiging mas delikado sa mga kamatian. Kaya po mag-inom sa lambang pagkaaga ng maligamgam na tubig. Antes kang magpamahaw, antes kang mag-inom ng kape, maligamgam na tubig ang sa tuyang inomon. Kaya i-flush ang mga ini para mailuwas sa pagikan na maligamgam na tubig. Ang pag-dehydrate kaya ni, ang posible man na mapakaray sa mga selula kan sa tuyang kubli na nag-aabot sa pagdagdag kan maging nababanat kan sa tuyang kubli. Pagbawas kan kirot, kulog,
ang maligamgam na tubig, mababawasan ang helang darakan mga ini. Kaya pirmi po sanang mag-inom. Kung may mag-advise sa tuya na mag-inom ninda maligamgam na tubig, mag-inom po kita. Kumbaga, mayong mampunin maraot kung nakita mag-inom kan na sharing na mga rekomendasyon mag-inom ng tubig. Dahil 15 minutos maka-agi na po ang alas 11 nin pagka-morning. Hindi sa satuyang iribanan sa pagkatod ng mga informasyon. Ang sabi sa kuya sa pagi ni Bishop, dahil ka nga magparakakan ng karning urig. Kung pwede nga magkakan ka nga ng karni, itong iguanin boto-boto. Tamaray nga na ini sa lawas ng tao. Imbes kayang karni, magkakasadan yung prito, nasira, pagkatapos gulay, luman lang ako nakakakan gulay na kangkong, nagarubaga labunan lang, pinakuluan ang kangkong, pagkatapos iguanin binugtak na kuyan na tawyo, tapos kalamansi, iyon na yan. Masiraman niya po. Yan nga, depende sa imong pag-ibo. Kung talaga ngayang gusto mong magrahayan sa imong mga kamatian, maglawigan sa imong buhay, kaya po magkakanin mga karne, karne manok, karne urig. Pwede man ngayang magkakan ng karning baka. Good morning pala kay Ferdinand Malate Birinya. Padi, good morning. Kumusta ang pagbuhay-buhay niya to? Pagkatapos na ika magretiro bilang expired ka na ngunyan. Dati po kayang memory ni kan Bureau of Fire Protection dyan sa Napua. Nagretiro kaya ang ako siya expired. Good morning kay Ate Glo Bunggais dyan sa Springfield. Baad kita makapasang mo niya na Aldaw. And kay Kuya Sprite, good morning. Ang natamang pagtukaw kung makulugon ang sa tuyang mga likod. Para marikas makarecover sa pangulugan na sa tuyang likod, dapat yung ma-maintain ang kurba kan sa imong spinal cord o likod. Sunundon ang mga dapat sabiyon pagkatapos na makamati kan sobrang pangulog kan sa tuyang likod. Enot, magtukaw kung matukaw ka, kinakaipuan na ini, mahaloy sa naning 15 minutos. Pagkatapos ka ini, kaipuan mo nang magtindog.
maglakaw-lakaw. Tarong tama na isalbi, pabaranggaw, na sarong oras nakatukaw, dahil pa lang kita pwedeng magtindog, tabad kung mahiling kita sa camera, ano man ba, filmin sila nga nagtitindog. Imbis nga magtukaw. Kuya pa ang rekomendasyon ni Manay Salvi Pabaranggaw. Magtukaw kan may suporta sa likod. Kinakaipuan na may makasuportang sa imong mga hita. Kaya pala niya ako si Manay Salvi, pag nag-gadyan ako sa iya, pag nagtutugaw sa minsan, nakataas ang bitis. Nakuwasa, ini pala, kay puwan, suporta. Panitiniron, ang sa imong balakang asin tuhod. Ang nasa tamang anggulo. Lalo-lalo ang sa imong hita. Kay puwan, nakatulid, asin ang bitis, nakalapat sa salug, kung mababa ka, maggamit kan tukawan na halangkaw. Yan. Saro pang rekomendasyon ni Manay Salvi, magtukaw ng diretso, itindog ng diretso, ang kurbang parte kan sa imong likudan. Yan po na ang tamang pagtukaw. Kung di ka po yaon sa opisina, i-adjust ang sa imong tukawan para ni sa imong mga trabaho. Ipisit po baga na po yan sa imong pagkatukaw bakong balanse. Kaya minsan pag natapos na ang sa tuyang pagtukaw na atin doon na kita, minsan baga nakulugan sa tuyang likudan. Kaya kung matukaw sa tukawan na may gudong, dahil po paikuton. An sa imong balakang mantang nakatukaw. Sa imbes, ibaling an sa imong bilog na lawas. Yan po ano. Pero mabulta kami, oras dyan, uyang mo na. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Irigan City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion,
and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa milagro, alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamunduhan, kita naghahanap ng magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Corinaya Maestrado, malalauman niya po, unta kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Corinaya Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, Ula Corinaya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o i-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-41. Na Corinaya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. 7:30 balita. Bayan mga tugang, good morning palan na ki Barangay Kagawad Elsa, Elma Baya. Elma de Lima Gaspe. Nalingaw po kaya pa rin mo manay. Haloy-haloy mo kaya Para isang bulan, sarong semana, kailingawan nawara. ako. Ay kita lang kahilingan. Kaya naman tugang siguro po kayo maparam na kita sa tuyang pagiribanan. Halawkan na sa tuyang programa. Pabwilunta na Kagawad Ilma sa tuyang bareta, pagbabareta. Kaibanan ko sa lalo technical si Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman na sa Ibong ang sa kuyang musical director Charlie Buenacov. Kaya katabi Kuya Chuck mag-duty saya. Kaya ka mag-duty ta pag makuryente ka. Di-off mo. Yang naman si Pading Tony buto-buto sa ison. Dawan mampalan sa kuyang mga practicum student kan Polytechnic University, State University of Bicol Region. Bayan ng mga tugang sa pagi po kayo ni kita po mabaram na kan sa tuyang pagilibanan sa aga po ilibanan kita sa laukan sa tuyang programa Bernis. Salamat po and bye-bye.
DXKS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXPX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Batak RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa good mo niyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Membro po sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang nasa tuya pong oras mo niyan, alas 11:30 na po din pagka-morning. Radyo Ronda Newswatch. Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Ringkunada, asin man na maray na aga Iriga. Uy na po ang nakatilipunan kan na sa tuyang mga pagbabareta ngunya na daw. Kay banan na sa lalo teknikal. Pading Tony Aguilar. Ako po ang nasa dupong parabareta si Mar Baroga. Uy na po ang nasa tuyang mga barata ngunyan daw. Nakatalaan na magkaigwanin inauguration ang mga matukaw na konsyal asin si Vice Mayor elect Rex Oliva asin kay banan ang naduwang konsyal na sinda kagawad Boboy Tivara asin man kagawad Itzel Timaywan ang nasendang pag-inaugurar gigibon sa barangay ninyo sususan ko ninyo so dadakan irigal sa mismong barangay ni punong barangay Sirano kan sudad kan irigal bigla na oman na marabutan ang mga rangkaw na opisyal kan sa tuyang probinsya maging si Gobernador Nick Sapilla Puerte nakalyado ni Vice Mayor-elect Rex Oliva. Uli kan na bagay na ni nakatalaan na magarampangan anibang mga opisyal kan sa tuyang banuan probinsya asin mismo kan matukaw na vice-alkalde kan sa tuyang syudad. Iba pa mga detalles kan sa tuyang mga bareta nakatadaan na sa mabot na pizza 1 kan bulan na Hulyo magkaigwa ni inauguration na session ang mga members kan na mga
kagawad kan Sangguniang Bayan kan Banwa na Batu. Asin duman ididistribuer ang mga komite na sendang pupugulan na sa sendang pagtugaw. Ini ang naging pahayag ni Municipal Councilor-elect Rubin Aguila kan Barangay San Vicente kan sinambit ng Banuan. Itinataw sa iya ang duwang komite alagad masupog kasubuod kung ako niya ang sarusa committee na iyo ang peace in order na kung nasain masarangkaw pa sa iya si Konsyal Nunoy Batakan. Tiny, bago naging konsyal, nagretiro ini bilang opisyal kan PNP. Mantang siya, ababa sa naman ang ranggo, kaya kinakaipuan itao. Kikagawad Batakan ang nanambitan ng chairmanship bilang pamayukan peace and order kan Sangguniang Bayan kan Batu. Alangkaw ang nakumpiyansa kan mga petitioner na papaboran kan Supreme Court ang pagkontra sa pagbabawal kan Metropolitan Manila Development Authority na maglaog ang mga provincial bases sa IDSA. Napagaraman na nagpalawas din kan desisyon ang korte na pinapakomento ang MMDA sa mga petisyon na ipigatubang kan nagkapirang kongresista ikan sa Bicol asin Bayan Muna Party List. Sigon ki ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Iwat kay ning itigin sister na unconstitutional an ban illegal asin bakong makatao an palisiya. Sigon ki Garbin, 10 aldaw ang ipigtalaan sa MMDA sa pagsimbag sa mga petisyon kung nasain isusunod na ang pull out trial oral argument asin pagpresentar kan opinion kan magibong lalado kung nga tatadai o dapat idagos ang ban. Inihiling ni Garbin na maridipisilan ang MMDA sa pagdepensa kan argumento lalo na't inugpasanaman aminadong mayo ng legal na basihan ang sinambit ng dakdang. Iba pa mga detalyes kana sa tuyang mga barata kana aldaw. Sa iba pang mga barata niya tungon yan, labi-labi na ikinamundo ni Pope Francis o kaya Pope Francis ang pagkagadan kan mag-amang Salvadorian nananamos sa nagprobad na magkatawid pasiringon Estados Unidos. Sinabi ni Vatican na spokesman na Alejandro Gositi na ilingkan Santo Papa ang ladawan kanagadan na magama na nadumos sa pagkikaini. Report! Sa oras na ini, nasa linya si Karondang Philip Barasina. Paring Philip, good morning. Please kami. Dua
dalawang soltero na mahilig sa Mobile Legends duman sa Camarines Norte anagadan matapos tamaan nin kitkilat mientras na naghahanap nin magayon na signal nin Wi-Fi sa Santa Elena, Camarines Norte. Ay pinag-aasahan ka na magtiyo na sinda Jimboy Lora E. Maximo asin man Jericho Lora E. Compra. Parehas 18 anyos kana Purok 3 Barangay Maulawin, Santa Elena, Camarines Norte na sabay magtatapos ana sa indang buhay matapos tamaan din kitkilat kan nagtalikod na aldaw mientras na nagkakawat ng online game na Mobile Legends sa irarom ka na kunin kahoy. Sigon kay Police Captain Henry Bert Villaluz, Chief of Police ka na Santa Elena Municipal Police Station, nasa irarom ka na puunin kahoy at nakasabit ang Wi-Fi mientras na nagkakawat ka nasabit ng online game kan tamaan ng kitkilat ang mga biktima. Dakula na pagtubot ni Police Captain Villaluz na tinamaan na puunin kahoy bago magtulay sa mga biktima na kuryente. Napag-araman man subot na si Jimboy sa iyang sa iyang ina na si Evelyn Lora na nakakawat kan nasambit ng online game kay bahan na sa iyang tiyoon sa halangkaw ng parte ka na sarong bukid ka na sa indang barangay dahil lang ta makusog-subot ang signal ligdi mapanganuro na sin nag-uuran sa nasambit ng lugar kan mangyari ang insidente. Pinapasairarom naman sa pinagsairarom naman sa post-mortem investigation ang bangkay kan mga biktima mientras na pinag-aaram pa man na inabot na tama kan mga ini hali sa kitkilat. Oo. Mientras tanto sa iba pa niya itong pareta sa lado lokal pa man Giraray digdi sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga na apudan ang nagkaperang mga constituentes kan Barangay Santiago na maghiro ang mga barangay tanod. Pati naman si punong barangay Los Padayaw. Anong klaseng paghiro pa di? Mag-aksyon. Magtsatsa? May nagkakaperang mga harong na tikpa para garapo kan nagkaperang istambay digdi syudad kan o sa Barangay Santiago. Alagad ay manadadakop kan mga tanod saan para gapo subuot pinsan man sa nakantanod. Kaya ini ana masakit kapag nagrereklamo sa barangay, yarumpig dudupahan subot di punong barangay Los Padayaw, ana barangay Tanod, pati naman itong mga pinagrereklamo nin holita dayupot na ayudante kan punong barangay kan Barangay Santiago. Katakod kan bagay na ini dahil nalugod ng tutubod ana ibang mga taga-barangay Santiago sa liderato ni punong barangay Los Padayaw. Dahil bayas subot ini kung mag-ariglo asin pasi para sa naman kawaranin aksyon ana ginigibukan na punong barangay dapit sa mga nangyayaring ini digdi sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga. Kung kaya iba nagre-report na sana sa pulis. Mayo man Tultol na aksyon ang barangay Tanod, Barangay Turog Sugot na ginigibok imbes na magronda sige sanaan mga puro flashlight sa puon kanyog na mayo manahilig mayo manahilig na paragapo sagin-sagin man nagpupuro flashlight sa kadlagan alagad dahil manadadako kung isay ang balasubas na paragapo nin mga harong digdi sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga. Na maaksyonan subot ini kana punong barangay magkaiguanin korpyo na kung minsan kadakol mga video mga karanta nagbibidyo dawa na matanganin banggi digdi sa Barangay Santiago may mga burat na sige at pasali dahil man dinadako kan mga tanod. Dagdag na mga bareta sa lado lokal. Ako man si Philip Barcena, RP News. Report! Radyo Ronda Newswatch. Salamat na maray karundang Philip Barcena. Sa iba pang mga detalles kan sa tuyang
pagbabareta kan aldaw. Bareta niya to sa lado lokal. Iba pang mga detalyes kan na sa tuyang bareta ngunyan sa pagabot kan na bulan na Hulyo, mariresolveran na ang mga problema kan mga yaon sa river unit kung ang sendang problema dapit sa maluyang serbisyo kan tubig na hali sa Prime Water, Iriga City Water District. Ini ang naging pahayag ngunya na aldaw ni Branch Manager Pares kan Prime Water Iriga. Ngunit matawan nanin na solusyon asin na din na ang dapat na gibuon tanganing mawala na ang problema kan mga taga barangay nayawan sa river unit. Asangon yan na tinawan naman danin na magkakanigong aksyon. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, naniniwala ang dating Solicitor General as in international lawyer na si Attorney Florin Nilbay na dahil mabante ang impeachment complaint laban kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang nagugat sa desisyon ni Presidente Duterte na tugutan ang China na magsira sa exclusive economic zone kan na Pilipinas. Sa naging entrevista, sinabi ni Hilbay na kung tutuson na igwaman talagang pagbarga ang presidente sa iyang desisyon dahil ini ang maliwanag na culpable na violation of the Constitution. Nakaparaman kaya sa 1987 Philippine Constitution na ang mga territorial waters kan na Pilipinas sakop kan inapod na national territory kan nasyon. Alagad sarong political issue ang impeachment asin ini ang masabi na numbers game kun kaya siyerto na ini maabante kun iguang magkasangat din reklamo ulit haros gabos na membro kan kamara dayupot na kasurog kan presidente. Kung maginumduman sa kamara, naggapo ng impeachment process kung sa indigdi maisasangat ang sarong impeachment complaint na iimbestigaran kan mga legislador. Katakot kayo dahil ang dating Solgin na pag-iisipan na maray kan na presidente ang sa iyang desisyon bago ini tagot ng ipautok. Iba pa mga detalles ngunyan kan na sa tuyang mga bareta kan aldaw. Mayo pa nin schedule inauguration kan na bagong opisyal kan sa tuyang syudad sa panginot ni Mayor Madel Alfilor asin kan 8 mga kagawad. Alagad basado sa informasyon antes magkatapos ang bulan na presente naresolveran na ang nasambitan ng problema asin magkakaigwa ng inauguration ang mga opisyal kan sa tuyang syudad.
Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga baratakan aldaw. Hasta sa ngunyan, blanco pa man giraray ang PNP sa paggadaan ki dating Medellin na Cebu Mayor Ricardo Ramirez samantang naka-hospital arrest. Segon na ki PNP Chief Police General Oscar Albayalde kabali sa pigiling nindang anggulo ang personal na may kinaraman sa illegal na droga. Si Ramirez ang kabali sa drug was released kan na PNP. Mabilog kan Special Investigation Task Group ang PNP katagod sa insidente. Sinabi ni PNP Chief dahil niya ordinaryo na 15 armadong kalakihan ang maglahog sa ospital para gadanon na si Ramirez. Sa iba pang mga detalles kan na sa tuyang mga barata kanal daw. Bareta pa man nagiraray sa lado nasyonal. Nagapod ng makipag-ulay ang Local Utilities Administration LOA sa mga water district na arani sa Metro Manila bilang kasimbagan sa namamatian water shortage crisis. Sinabi ni LOA Administrator Jeric Lapus sa pagdangog kan House Oversight Committee on Public Works and Natural Resources na may nangyayari ng urulay sa pagultanan kan sentang opisina asin mga water district sa Bulacan, Cavite asin Laguna. Alagad anay dindaniyang problema iyo ang transportation kan karagdagan na water supply gikan sa mga nasambitan ng lugar pasiringon Metro Manila. Nagpahayag kan suporta sa aswesyon na ini ang duwang water concessioner sa Mayniland asin Manila Water. Sa update man na itinao ni Manila Water President asin CEO President Ferdinand de la Cruz, binabawasan nila ang sandang mga customers gikan sa dating 23 oras na kada aldaw sa 16 na oras sa naman. Sangon yan. Sa satuyang karagdagan na baratakan aldaw, sa satuyang bareta sa lado din Karawat, dagos pa man giraray ang ensayo ni Senador Manny Pacquiao sa Hills of Griffith Observatory Training Camp sa rarom ni Freddy Roots. Kakaibang training support mo niyan ang ginigibong kan panasyon na kamaong. Anong na simana sa naman ang gigibo na training camp ni Pacman sa imbes na 8 simana.
sa Baldonado, preparado ng ibalik ni Roach ang pagsulot ni this protector matapos ang nagkapirang taon pagkahalik ini uli sa pag-ihi nin dugo. Second kay Roach, sobrang kusog pa man girare ang mga suntok ni Pacman na ipinapahiling sa ngunyan. Sa satuyang bareta sa luwas kan satuyang nasyon, ipinahayag kan Vatican kolumnista na si E. Jane Carroll and they support ginigibong sexual assault sa yan kento ni US President Donald Trump. Nangyari subot ang pansamantanan ni Trump sa saya sa dressing room kan sarong department store kan 1995 asin na untuk sa naman ikan magkontra siya sa mas bod na gibon kan presidente kan Amerika. Ang naligasyon ay ni ang parte kan sa iyang bagong libro kung saan inakusaran kay ni si Trump asin iba pang kalakihan nin pananamantala. Doon man na pinagsayuman ni Trump ang mga pahayag ni Carroll maski norinda hindi kini nabisto ang komunista asin pinagprobaran ng kaning gamiton siya para mas ipabakal ang libro. Nagpatabang pa si Trump na mamakal ng regalo kung saan napuli sinda sa section kan mall. Autoridad ulit na sa sobrang takot na baka dahil subot siya pagdan. Mga tugang ano po na antabayanan ang kateleponan kan sa tuyang pagbabareta. Sa lado teknikal padington ni Aguilar. Kaman sebong Charlie Binaobra. Ini po ang nasino pong amigo sa radyo si Mark Baroga. Salamat kan sa itong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Pabila pa rin sa lipanin kita naghanap ang pusa. Sa Basketball World Cup, linghin sa pagkamit ng grupo ng dalawang Olympic silver medals. Para sa sports news, ako po si Fred Santos. Pangkalinsugan. Ay, mahilig ba kayo lamain ng toho? Well, magandang benepisyo daw yan sa ating health. Ang update po natin cool. Talo. Walang tangali, umaga pa lamang ay naririnig na natin ang boses ng